And since mi deh on TikTok, dem a tek money from mi fi di baby. Dem never used to tek money from mi. And mi just normally gi one girl weh live near mi, near beside dem, fi gi him. Dem never normally tek money from mi. And now dem want money every week. Come back. So mi seh, okay, mi want di baby tomorrow when Sunday. Mi seh, okay, mi a go collect di baby Sunday. So Monday, mi buy some things, so mi da have him tomorrow Sunday. But guess what? Mi want tek out di hair and di eyelash, 'cause mi nuh want have him like dat. So, okay. So, tonight now, mi tek off di hair and di eyelash, 'cause if mi a go fi him, mi nuh want him see mi inna di hair or eyelash. Yeah. Not as yet. Him a 4. Mi always have him, but mi just never did tek him sometime because mi and him. All di mother, mi go fi just shit all di mother wid a bag a shit, yuh know. Di mother, mi go fi just shit her wid a bag a shit, 'cause when she find out, yuh know, her friend go tell her seh, yo, yuh know seh dat bwoy deh weh inna yuh yard a one batty man, di man a set mi up inna fi come a yard in every minute, yuh know. Mi a seh, wah di fuck yuh a call mi fi come a yard so fah? She never normally do dat, because when mi go, mi stay inside. She a force mi fi come pon di road now, because her friend tell her seh, gyal, look how much a lick her wid a bag a shit. Yuh see all weh deh, a nearly shit her mother, and di devil seh, don't shit her. Mi just gi her money fi baby and mek she gwaan. Yeah, 'cause mi da just shit her mother, 'cause di whole a dem is start turn down pon mi and dem something deh. And di granny, she jump up and seh, her mother jump up here and seh, yeah, batty man, weh yuh want to come shit up.